bayazi into abayenzayo. Sizawucela ke umama oza kusithandazela umama uFolo. Njengoko beseyicacisile kubawo, njengoba niyibona ke le tafulana ingaka, senzela ke umuntu nxa ethe waguqa ngoba ke izimpahla zenu zezokuhomba. Nansi imedu uguqe kuyo, uthandaze kuba kunzima ukuphakama ngoba kamarhuqelo noko ayabetheka kwenye icala, kube sofumana nangu umsimelelo wokuphakama ngoxolo. Siyakucela ke umama wethu azokusithandazela. Ndingazibulisi yomanga kuba ugosana semnyama. Omama abakhulu ngomdalo uyomanga kumama ugosana semnyama. Intombi izokuvuma ngangolwesithathu, indodana langomgqibelo. Umthinjana okhoyo endlini kaYehova. Ndibulele indawo ukusuka kuba wethu etafuleni. UThixo woxolo makabe nathi. Ndicinga ndingazazisi ngalo mzuzu. UThixo woxolo makabe nathi. Njengoba intsuku noko kusasele ngelakusasa ilanga, uThixo woxolo makabe nathi. Nokuseyiva amaxesha, uThixo woxolo makabe nathi. Xa esondela uYesu kwintaba yoKhayikhayi, uThixo woxolo makabe nathi. Bawuphama ufika kunamabhada mabini, uThixo woxolo makabe nathi. Xa efika kunalamabhada mabini, nguDemo noDemokasi. Yes. Ufika ufakwa phakathi kweDemo noDemokasi. Yeah. Uthi xa ebulawa unyana womntu ebethelelwa emnqamlezweni endaweni yoba makahlale, wasuke wathi bawo ngakutsalela aba bantu ngoba bayazi into abayenzayo. Ndifikelwa lilizwi bawusikathe elithi ngumntumni nalo, ngumntumni nalo. Endaweni yoba esiva kabuhlungu wasuke wacingela abantu abammethelelayo, ngumntumni nalo. Wamisa uxolo uYesu sele esemnqamlezweni engevi kamnandi, wamisa uxolo. Wamisa uxolo uYesu ngoba simvile naphaa kwezancwadi xa yezawunduluka uthi lo Yesu
anginishiyi nodwa futhi anginishiyi nizinkethama nginishiya noxolo. Sawa. Angazi namhlanje uxolo wena uyenza nobani. Mhlawumbe bakhona abantu abahlala esitratweni ngenxa yakho. Mhlawumbe bakhona abantu abashiya emakhaya abahlala ezibrijini ngenxa yakho. Namhlanje kumisa inkolo emnqamlezweni sele unyaka kaThixo mandidlule kule ndawo xa ndizokwehla. Ula chi. Kunento ababengayazi abaye bayibona ekugqibeleni. Yathi indoda sele iligwem ngamehlo yakhathazelwa ligazi likaYesu amehlo ajika ama-straight. Yeah. Xa lidabuka ikhuselo lezulu baqala bayathenya indoda tyhini ibingunyana kaThixo lo. Xa ndingathetha ngoxolo okuseyiva amaxesha. Amen. Amen.